Kuv thaij tso hauv YouTube na, taug kev ua si xwb os. Kwv tij neej tsa na, nej tsis txhob thuam kuv na. Qhov no nyias thaij nyias kev ua si xwb, nej cem tsis tau kuv na. Nej hais tsis tau kuv na, tsis nyiam ces txhob mloog. Muaj ntau zaj ntau channel thoob plaws qab ntuj Nyab Laj teb, Thaib teb, Nplog teb, Suav teb, Amelikas teb, lwm teb chaws muaj tag nrho. Ces qhov twg tsis zoo mloog ces nej txhob thuam, txhob cem, txhob hais ub hais no. Tsis nyiam ces tawm mus xwb na. Lus ceeb toom qhia li no rau nej xwb os. Ces nej tsis muaj kam thuam kuv os. Nej txawm hais dab tsi tuaj los kuv yuav tsis teb nej, kuv yuav tsis xa lus rov qab rau nej lawm na. Kuv taug kev ua si xwb. Hnub no kuv mus ua si lawm, kuv yuav mus pub qaib lawm puag pem roob. Puag pem roob lawm, tim tej choj siab, puag pem tej thab les os. Tej niag tau loj loj no mas lawv tso roj rau hauv xwb, roj sam tsheb na. Qhia no rau nej os. Ces tsheb niaj hnub thauj mus sam rau tom tej lawm, lub tsheb daj daj nyob tid tseem yog yuav mus sam roj lawm. Qhia no rau nej os. Tsam no ces wb lem mus rau, mus sab qaum teb, lus Hmoob hais tias qaum teb no, mas Amelikas hais tias north. Ces wb yuav mus nce rau txoj kev 43. Ces 43 ces mus nce txais rau 41, ces yuav mus rau qaum teb lawm. Tam sim no wb khiav saum highway lawm na. Tus naj npawb xiav xiav ntawd lawm, nyob tom daim paib ntsuab ntsuab ntawd lawm. Qhia no rau nej os, hnub no mas tshav ntuj kawg, tiam sis nraum zoov no no, nraum zoov no no, nraum zoov tsis sov li. Qhia no rau nej os. Ib xuab moos 20 mas thiaj txog pem wb qhov av xyuas qaib na. Wb tsuas thaij li 30 nas this xwb os. Wb thaij tsis tau ntev na. Qhia no rau nej tau paub xwb os. Seb caij choj mas khiav puag saum ib nta ntuj. Mus dua puag tid puag tod puag pem lawm. Tsheb khiav txog 75 lawm. Yog nyob Thaib teb lawv khiav kis lus mev los yog lwm teb chaws ces lawv khiav 120 os, yog kis lus mev na. Ho peb khiav mileage ces peb khiav txog 75. Puag tom tej tod lawv tsav tsheb mus nuv ntses puag tod lauj. Puag pem. Teb chaws Amelikas mas kev tsheb mas zoo tshaj plaws li lawm. Nyob teb chaws Amelikas mas kev tsheb mas zoo tshaj plaws li. Tsis muaj ib qho khib nyiab nyob qhov twg li no, teb chaws Amelikas no na. Kev du lug xwb. Tej teb chaws no mas kev tsheb mas yog thaum los daus xib daus npug mas muaj cov tsheb tuaj nrau mas muab xyeeb tawm tas rau puag nraum tej tas mas tshuav txoj kev duv duv li no lawm. Cov dawb paug tom tej tod yog snow na, yog ice na, cov dawb paug tom tej ntug kev tod na. Ces yog li ntawd ces Hauv txoj kev no ces lawv nphoo ib co xuab zeb xyaw kua ntsev ces nws yaj tag khov tsis tau naj kuab na, ces tsheb thiaj khiav tau. Tsis yog li ces khov ua ice los yog ua iav tas ces tsheb khiav ces lov ni lov nom ces nplees poob puag tim tej qab ke. Tam no ces kev luas los mus ua ke yog ob lane los yog ob kab mus ces sab laug tid yog ob kab los lawm. Ces qhia no rau nej sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws tau pom tau paub lawm. Cov phooj ywg, tshav ntuj tas tas li, tiam sis mas tsis yog tshav ntuj nraum zoov sov sov, tshav ntuj no lawm. Tshav ntuj no, tsis yog tshav ntuj uas yuav sov lawm. Tej ntawd ces qeeb qeeb ces cia mus ua sab tom no lauj. Thaij tom tej ntu kev sab tod sab tod, qhov twg txawv ces koj txav mus rau qhov ntawd, qhov twg txawv ces koj txav mus rau qhov ntawd. Dawb paug puag tim tej no, dawb paug no ces tsis yog dab tsi na, ice na, ok. Yog snow, yog daus xib daus npu na, lus Hmoob ces yog daus. Qhov Amelikas ces yog snow. Tej qhov dawb dawb tom tej ntug kev no ces yeej tsis yog dab tsi li na, yeej tsis yog dab tsi, yog ice xwb, yog snow xwb na. Seb lub ntuj mas xiav npaum li no na, tsis muaj qhov huab li, tab sis no tshaj plaws li na. Cov dawb tim ntug kev tim no na ces yog ice xwb na. Pais tes taw khov nab kuab tas li na, pais na. Cov neeg tuag teb chaws Amelikas no ces lawv muab nws coj mus khov nab kuab ces khov npaum li no na. Sab tim ub ces nws yog txoj kev los na, sab tim no yog txoj kev mus na. Pais rau sab qaum teb no. Kawg li kwv tij os, kho siab tshaj plaws li. Sab tim no nws yog ice thiab dawb paug sab tim no xwb na, ice thiab hav zoov. Yog ice dawb paug. Nws nyob hauv tsheb ces tsis zoo thaij ib qho li, tsuas lam xwb na, tsis zoo li na. Co me ntsis los nej lam saib na. Yeej paub tau hais tias cov tsis nyiam saib ces lawv kuj tsis saib lauj, tiam sis tshuav kuv cov me nyuam nyob Thaib teb, kuv pab me nyuam ntsuag nyob Thaib teb, lawv taij taij kuv thaij rau lawv saib xwb os. Txoj sab tim ub ces yog txoj los pem Nuaj los na, ces txoj sab nram no ces txoj mus nram zos no mus pem roob na. Rau puag pem peb qhov chaw tua tua mos lwj ntag na. Kho siab tiag, tej qhov dawb paug tej no ces yog ice na. Nej pom cov dawb dawb tim tej ntug kev no ces yog ice nkaus nkaus xwb, nej tsis ntsia na. Nab kob na, yog nab kob thiab los yog daus na. Ice no ces yog lus Amelikas hais tias yog nab kob. Ice los saum ntuj los na, dawb paug puag tim tej tid na. Nab kob ces lus Thaib lus Nplog ces nab kob ces yog dej khov, lus Hmoob hais tias dej khov, nag khov. Txoj kev no tiaj tiag tab sis muab lub kub thaij duab no thaij ces zoo nkaus peb nce rau puag pem ib lub roob es pom huab nti na. Nce puag tim tej tid, tej plas ice dawb paug tim tej tid. Dawb paug no puag tiag zoo tid na. Mam yuj, koj mam txav mus tau txav mus. Ice mas dawb paug tej me qab ke qaum ke no, nej tsis ntsia ice os. Koj tig mus rau tim sab ntug kev tid, ntawm koj lub qhov rais ntawd sab tod mas mam tig. Cov no yog ice na cov no na. Tab sis mas tsis tshua muaj ntau lawm. Cov no tshav kub kub yaj tas lawm na. Tshav ntuj kub kub rau ces nws yaj me ntsis lawm. Dawb paug, kuv tsis paub hais nej cov lus dab tsi ces kuv tsuas paub kuv hais cov ice. Nab kob, lus Thaib lus Nplog nab kob. I don't know. Tseem don't know. I don't know. I don't remember. Don't remember. I'm talking about. You have to talking right away. No, I can't. Why not? Kuv twb tham luaj no koj tseem kawm tsis tau tam sim ntawd thiab. Koj sab ntug kev mas ice li ice xwb, nej tsis ntsia nrad, dawb paug nrad. Snow na, nej siab kho siab tiag li os. Kuv mas tshuav me xwb kuv mas twb cuab suab hais kuv ntxiag tiag, kuv xiam hlwb npaum no. Rau qhov tias tshav ntuj nrig zoo nkaus kuv lub caij mus ua teb na, kuv kho siab heev na. Tej tsev no mas ice ntau tsis tau li. Ub, tom tej mas Meskas tej teb lauj, Meskas ua teb ntau tshaj plaws thiab. Nws yog hav muam lwj na, tej no los yeej muaj muam lwj ib yam nkaus na. Dawb paug tej qab ke no yog ice na. Snow, ice, rain, snow, rain, rainbow, snow. Tes tom niag dab tsi ne, xas hais li ntawd los tsaug tsaug npab li. Los xas tias mob tes li os. Thaij mas txhua tes tes mas mob tshaj plaws li. No yog no tias nyuam qhuav pib tuav no xwb, kuv twb mob tes na. Los xas niam cov mos mos tias ua poob ntaiv tas dam tes tas li ntawd los yog vim yog noj dhau. Teb chaws no mas no no thiab, nws yog ib qho yus muaj mob xeem khab ces yus tej tes tej taw tsis muaj zog lawm. Nej ntsia tej qab ke qaum ke no mas me ham zoo zoo no tab sis mas thaum muaj muas lwj mas muas lwj los hla kev kawg, tsheb nrau muas lwj tshaj plaws li na. Tej pawg dawb paug tim no mas tsis yog dab tsi li na, yog tib co niag snow, snow ice na, dawb paug no na. Nej pom ces rau hais ceev ceev 70 tawm mais per hour li no xwb ces nej thaij duab ces yog lub foos xwb ces yeej tsis zoo na, tiam sis tos wb kho tau, tshaj tau wb lub me nyuam koob thaij duab nyob iPhone ya saum ntuj los thaij tau zoo wb mam thaij rau nej seb na. Tej no Meskas tej teb xwb mas ice dawb paug xwb na, ok, nej tsis ntsia nram no mog. Meskas cov teb mas tiaj li tiaj tus li tus tiam sis nws yog ice xwb os, nws tsis yog dab tsi nyob hauv na. Tam sim no ua tsis tau laib teb, tseem yog ice xwb. Lub tsib hlis tom ntej no mas Meskas mam pib laib teb os. Tej dawb paug no ces yog nab kuab ice tiag. Tsis nco qab txog tej nab kuab ntawd li os. Tsis nco ice nab kuab. Tej qab ke no mas ntau tshaj plaws li na. Tej hav no mas daus xwb na. Mus tsis tau ko taw hauv li na. Daus xwb, cev ko taw hauv ces khov kiag naj kuab li los. Sim no tej no mas teb chaws Amelikas no mas lub caij no tab tom yog lub caij naj kuab loj loj ntag na. Nyob yav qab teb mas tshav ntuj kub kub toj siab, yav qaum teb no mas txias txias toj siab li. Yav qaum teb ces lub hnub kub mus deb deb ces kub tsis tshua heev ces yav qaum teb no txias txias lawm. Yav qab teb ces ti tig rau nram lub hnub ces lub hnub tuaj ze yav qab teb ces yav qab teb kub kub tas siab li. Teb chaws Thaib teb chaws Nplog nyob ze rau ntawm nruab nrab teb, rov rau qab teb ces lub hnub nws kub dua ces sov tas li. Yav qaum teb no ces deb deb puag pem lub ncov av lawm ces nws txias txias lawm no na. Koj saib mas tshav ntuj tiam sis mas nws kub tsis heev lawm, nyob tsis ze lub hnub na. Ncaim mus rau sab laug, yuav mus rau 141. Cov ntsuab ntsuab tom tej mas yog thuv xwb os. Ho cov qhuav qhuav nej pom zoo qhuav qhuav ntawm tej ntawd mas yog ntoo, ntoo xwb lawm. Koj tus muaj lwj nyob tom plawv dej. Tam sim no mas yog khiav kis lus mev no ces yog 120 lawm. Nyob peb khiav teb chaws no khiav mais lej, khiav mais no ces yog 75 mus rau ze 76 lawm. Sab ntug kev no mas tseem yog ice xwb na, tsis tau yaj ib qho kiag na, dawb paug na. Dawb paug no nws tsis yog dab tsi li os, nws yog ice snow xwb na. Cov no mas cov txias tshaj plaws na. Nej has zoo teb chaws Amelikas no ces zoo li no xwb, yeej tsis muaj ib co loj loj nyob qhov twg li na. Me me ais daim zoo li no xwb. Teb chaws no ces tiaj li no, tiaj li tiaj, tiaj li tiaj ces ua roob ua hav los ua me me xwb. Nyob rau sab peb nyob ntawm no, nyob yav qab teb mas muaj roob muaj hav thiab, tiam sis nyob yav qaum teb peb nyob no ces tsis ua roob ua hav siab li lawm. Cov ntoo ntsuab ntsuab no yog ntoo thuv na, thiaj tseem muaj nplooj na, ho cov tsis muaj nplooj ces yog qhib los yog ntoo dawb los ntoo txhua yam na. Sab pem no yog thuv nkaus xwb os. Ntsuab no ces yog thuv nkaus xwb na. 30 nas this os. 30 nas this koj tua. Seb los xaus li no na, ib me chim Cem txog pem qaib no ces mam rov qab thaij dua. Cem txog pem qaib no ces peb mam rov qab thaij dua na. Los tej ntu kev zoo thaij no ces peb mam rov qab thaij dua kiag na. Ces saib los xaus li no xwb.